apa kabar semuanya? Nah, kali ini kita bakalan belajar seru bareng. Ada nggak sih yang sadar kalau misalnya belakangan ini adalah musim pancaroba, yang dimana tuh antara teman-teman kita atau bahkan teman-teman sendiri itu sering yang namanya batuk. Tapi teman-teman tahu nggak sih, misalnya cara batuk yang salah itu bisa merugikan orang lain. Nah, teman-teman nggak mau dong yang ngerugiin banyak orang. Maka dari itu, saksikan video ini, kita belajar bareng-bareng bagaimana etika yang batuk, yang baik dan benar. Jadi, ini adalah etika batuk yang salah. Jadi yang benar gimana dong? Saksikan video ini. Kalau batuk, pakai masker. Terima kasih. Atau bisa juga pakai tisu. Terima kasih. Jadi kalau nggak ada dua-duanya bisa menggunakan tangan. Oh, kalau nggak ada dua-duanya berarti bisa pakai tangan. Seperti ini. Jadi sekarang teman-teman udah paham betul bagaimana etika batuk yang baik dan benar. Jadi kalau sekarang teman-teman udah tahu hal yang benar, maka dilakuin ya teman-teman. Jangan mau ngelakuin hal yang salah. Sekian video pembelajaran kita kali ini. Semoga bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Maaf jika ada salah kata. Sampai jumpa di video pembelajaran selanjutnya. Bye-bye semua.